Naath Nuer News. Gɔaa ci loc kɔ tɛth kɛ kɔn ji̱ Naath Nuer News. Ci nɛy ben tëëk lɛ rɛc ti ci tuɔɔk ti bi nɛy kɛ ben lat jɛ. A jɛn a tuɔɔk nyin nɔmɔnɔ. Dämandan kɛ ci tëë mi ci mi ci ben mi ca kam nɛy kɛ kui̱dɛ. Bi nɛy mi dee nɛy bi kuɛn jɛ yɛn nɛy diaal in kɔn tin guus Naath Nuer News. Inɔnɔ a jɛn a tuɔɔk ni jɛn nɔmɔnɔ. Ŋi̱i̱c kɔn ɛn ɣöö dämandan kɛ ci kör tueran di̱i̱t mi cɔal kɛ ci ŋi̱i̱c kɔn ɛ cɛ ti ji̱ kɔaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ run ti ŋuan ti ci wä. Ŋi̱i̱c kɔn ɛ kɔn diaal thil ram kui̱c ɛn ɣöö dämandan kɛ ci cɛ ti ji̱ kɔaŋ mi di̱i̱t mi cɛ puɔ̱nydɛ thuk, cɛ puɔ̱nydɛ thuk, cɛ puɔ̱nydɛ thil gua̱th. Tëë lɛr mi cik lɔ ben mi ca kulɛ kam nɛy kɔn ji̱ Naath Nuer News. Ca wä kɛ ci min bi jɛ luäŋ. Dee lɛ ŋuɛn ɣöö dee yiɛn ni jɛ. A bɛ teni kɛ ruɔ̱n gua̱a̱ cɛ kɔŋ cɛ jɛ nɛn. Ɛn ni drugs cɛ jɛ nɛn. Math ni pikɛ kɛnɛ kuɔndɛ. Ɛ jɛn lɛr ɛn ci cop kɛnɛ nɔmɔni mɛ wadɛ nɛ kulɛ lar yɛ. Mi dee ŋuɛn ɣöö dee yiɛn ni jɛ. Gaa ci nɛ car kɛ jɛn car ram ci nöŋ nɛ pic. I̱ dee yiɛn jɛ ɛn kɛ ci. Dee kɔŋ dee lo̱r i̱ wi̱i̱dɛ puɔ̱n jɛ thil gua̱a̱th, jɛ thil gua̱a̱th. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ gaa. Jɛn lɛr ci tuɔɔk nɔ ma guun ëë ri nɛ la̱r yɛ. Ka ram mi di̱i̱t ma dee, ram mi di̱i̱t ma dee nyɛth ɛ nyaak baŋ nɛ. Kɛ jɛn luɔth jɛ ni ti ŋuan wä ni kä ja̱a̱ŋ wä ni kä ŋa̱a̱n thil ni wä ri ci luth. Kɛ tuar ri kɛ jɛ ci ri tuer ram mi di̱i̱t bi ni nyaak baŋ. A jɛn ci tuɔɔk nɔ ma guun ëë bi nɛ la̱r yɛ. Gɔaa ka an bia te mal ci loc kɛ tɛth, ci loc kɛ tɛth, loc kɛ ci kɛn tɛth kɛ kui̱ kɛ ci. Loc kɛ ci kɛn tɛth kɛ kui̱ kɛ ci ɣöö dee nyaak baŋ kɛ ŋi̱th di̱i̱t kɛ jɛ. Mɛn dee na loc kɛ jɛ, mɛn dee na lät kɛ jɛ. Kɔn Nuɛɛr kɛɛliw. Gɔaa an bia te mal ka.